Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ ehˉ 5 nyiˇ taw teˇ taw te leh 6 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ baˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ a htoꞈ ma te laˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ taˍ laˇ-oˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Peˍtruˆ lehˬ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui juˇ laˬ taˉ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui ha ehˉ nyiˇ ceh leh nyiˇ ceh leh te laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hkui k'o mvuhˇ haw meuˆ-a, teˇ hkui k'o iˉ kaˆ uiˍ taˆ la hk'e te juˇ laˬ chehˇ ve k'o, teˇ taw gaˬ leh k'awꞈ nyi-a htaˇ, hkui ha teˇ ceh leh ceh tiˉ moˍ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hkui ha teˇ ceh leh chi hk'awꞈ k'ai ve le tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'aw leh, Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ sheh nehˬ maˇ yaꞈ k'aw juˇ laˬ kuiˬ awˬ hkui ha nyiˇ maˬ nyiˇ ceh leh cawˬ ve a. Chi hkui teˇ ceh leh teˇ cawˬ ve teˇ ceh leh hk'awꞈ k'ai-o ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, awˬ, chi teˇ hkui g'a mawˬ ve teˇ ceh leh awˬ ngaˬ ve hkui ha haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui awˬ nawˬ hk'aw leh dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ ve pa taw, nawˬ ve hkui ha mehˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw leh a poˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi k'o ngaˬ hui htaꞈ a htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi htaꞈ ma pa taw ngaˬ hui a kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve lehˬ, shu maˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui a hpehꞈ tcuh laˇ ve, shu yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e maˇ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw hpuˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha chi maˇ ga laˇ-oˬ ve hkawˇ, G'uiˬsha chi maˇ nyi laˇ-oˬ ve hkawˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ-oˬ ve hkawˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ pa aꞈ ngaˬ e aꞈ ngaˬ viˉ ngaˬ nyi aꞈ chi ve oˇ ve a ciˉ taˇ yuˬ hk'awꞈ e laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ sheˍ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e laˇ ve, G'uiˬsha chi maˇ ha k'aˉ laˇ-oˬ ve hkawˇ, k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ na nyi leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'awꞈ k'ai-oˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ pa neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hkui sheh hk'a naˆ keu ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh. Ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ ehˉ 5 nyiˇ taw teˇ taw leh 6 chi ve kaꞈ ngaˬ hui Yawˇshuˆ liꞈ 1:5 awˬ hk'aw lo ve leh Chiˇ mvuh liꞈ 118 awˬ taw ehˉ 6 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ baˬ taˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ sheˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha meh ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ i gaˇ i leh hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ paˇ lo chehˇ tehˬ tehˬ ve laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ na nyi tuˬ cawˬ la ve. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ teˇ geh chehˇ leh ga piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma i Haˍgaˍraˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ hu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Saˍraˆ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ htaˇ piˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve tiˉ te pa taw, yaˇ hu k'ai teuˉ te leh awˬ shehˍ ma geh hpaw tawˆ la ve, k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh dawˇ maˇ tawˆ leh, hawˬ kaˆ mui-a leh mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh lo laˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, Nawˬ yaˇ paˍ paw la tuˬ ve Iˉsaˍmeˍlaˆ g'a meh piˇ tuˬ ve, nawˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh piˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ ma geh k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ k'oꞈ piˇ leh, ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ mawˬ ve G'uiˬsha tehꞈ Haˍgaˍraˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ pawˆ tiˉ maˇ heˆ le, Haˍgaˍraˆ g'a hpuˇ ve chaw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 21 ka naˉ 9 te 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ yaˇ paˍ Iˉsaˍmeˍlaˆ k'awꞈ paw la-oˬ. K'o Saˍraˆ geh kaꞈ Iˉcaˆ k'awꞈ paw la htaˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ chi Iˉsaˍmeˍlaˆ geh teˇ geh awˬ shinˉ caˇ piˇ maˇ hpehꞈ, nawˬ ve haˉ g'aꞈ k'oꞈ k'oˆ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve Haˍgaˍraˆ htaꞈ yawˇ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, Iˉsaˍmeˍlaˆ yawˇ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ miˇ ma uiˍ hkawˇ te maˇ g'a ve pa taw, yaˇ chiˇ pfuhˍ piˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve naˉ, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ g'aꞈ k'oˍ tcuh ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ kaꞈ yaˇ hpfuhˇ leh heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve, k'awꞈ caˇ tuˬ e poˬ iˉ kaˆ shiˉ ve, yaˇ iˉ kaˆ shiˉ ve taw piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ oˇ aˉ cuˇ puiˉ hk'aw keu leh, aˬ laˬ hk'e ngaˇ chi loˍ vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo ca mui hawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ yaˇ suh ve ngaˬ ca mawˬ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te nyi haˆ tuˬ le, ngaˬ yaˇ meuꞈ suh ve aꞈ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma suh yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh, Haˍgaˍraˆ htaꞈ iˉ kaˆ naˍ bawˍ k'awꞈ maˍ piˇ leh, iˉ kaˆ taw piˇ leh, yawˇ hui G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve aˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te maˇ cawˇ caweh ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te cawˇ a ve kaꞈ, ngaˬ hui a shu shawˍ baˬ laˇ ve, shu chiˇ baˬ laˇ ve, shu g'aꞈ k'oꞈ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve pa taw, Haˍgaˍraˆ hk'a shuˍ ehˍ nyi ma dawˇ i gaˇ i htaˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ leh, Haˍgaˍraˆ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, Iˉcaˆ kaꞈ awˬ pa awˬ co-e htaˇ hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e tuˬ gu ve G'uiˬsha maˇ k'ai tcuh. Geˍraˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ca chehˇ k'ai tcuh ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw chehˇ kuiˬ naˉ, oˇ kaˬ lo chehˇ leh meuˬ caˇ tcuh ve hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu 100 pun k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'o, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw k'ai-oˬ le. Na nyi hkawˇ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ kuiˬ lo k'ai ve Iˉcaˆ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu 100 pun awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 21 ka naˉ 10, 22 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ heˍ yuˬ taˉ leh hpaw toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ mvuhˇ naw ma lo goˬ lonˉ ceh leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ haˉ pui duˇ ti leh Beˍteˍlaˆ tehꞈ meh piˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'ai ve taˍ meuꞈ hpeꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la, ngaˬ k'awꞈ la htaˇ gaˬ-o 10 pun teˇ pun nawˬ htaꞈ taˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te taˍ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve hpaw toˇ paˍ Yaˍkoˆ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Aˉ nyi shawˉ kaꞈ henˇ k'ai taˉ peuˬ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 awˬ hk'aw lo mawˬ Yoˇsehꞈ kaꞈ le awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ leh shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ lo Yoˇsehꞈ geh teˇ geh awˬ ceˬ te kuiˬ lo g'aꞈ k'ai-a ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ-a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Daˍviˆ kaꞈ Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hpaw toˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'aꞈ hpaw toˇ leh Daˍviˆ geh chehˇ leh Daˍviˆ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, canˇ paˍ htaꞈ kawˆ leh g'a hpaw kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ teˇ geh chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Daˍyeˍlaˆ awˬ to leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi k'o, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh awˬ hk'aw lo g'a gaˬ-oˬ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ teˇ pawˆ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw teˇ geh k'awꞈ loꞈ chehˇ piˇ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ loꞈ chehˇ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˆ G'uiˬsha maˇ mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha shawˍ baˬ laˇ ve pa taw g'a hpehꞈ chehˇ a ve laˇ k'o, maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ baˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh hkanˍ chehˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve teˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve teˇ ceuˬ yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, ga laˇ tuˬ yoˬ, maˇ chiˇ baˬ k'oˆ a ve pa taw awˬ tehˬ awˬ na te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ tcuh gaˇ jaˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ meh saiˉ lo hpehꞈ taˍ ve yaˇ ehˉ 10, yaˇ nehˬ ehˉ 13 g'aˇ, haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw ca loꞈ guiˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ biˇ a pa taw tawˆ la maˇ gaˬ ve, awˬ chi nyiˇ nyiˇ g'aˇ mawˇ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a htaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, ngaˬ hui htaꞈ ca ga la tuˬ yoˬ, ca htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh yonˍ ve awˬ hk'aw dawˇ law chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve daꞈ jaˇ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ ve shonˇ ve maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon hpu shi hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ peuˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yaˇ nehˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, chi ve awˬ miˬguiˬ ve jawˇmawˇ ceh tiˉ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ ve k'o, chaw yaˇ chi ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ chi pun, ha pun, awˬ hiˉ pun, awˬ meunˍ awˬ vanˬ pun, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ taˍ laˇ, maˇ chiˇ baˬ taˍ k'oˆ ve ka tiꞈ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh chi na jaˇ ne, maˇ gaˬ la puiˉ ne tehꞈ dawˇ htawˇ, awˬ nu ve htaꞈ maˇ ca g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. K'oˆ a laˇ ve kaꞈ maˇ la mawˬ, laˬ k'oˆ kaꞈ maˇ la mawˬ, te laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te laˇ mawˬ, chi pa taw maˇ te laˇ ve hehˉ k'oˆ k'o, nyi ma luˬ e leh teˇ kaˬ kaˬ ca g'aˇ va puiˉ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, a ciˉ na e kaꞈ na e tuˬ yoˬ, a ciˉ hteuˇ kaꞈ hteuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu ve htaꞈ taˇ ca g'aˇ va e le. G'uiˬsha gu na e laˇ k'oˆ kaꞈ, a na e laˇ ve hkawˇ ca mawˇ nyi a cawˇ le naˍ, shaˉ meuˆ paˍ cuˇ leh ca shaˉ meuˆ baˬ piˇ a cawˇ le naˍ, teꞈ chiˉ maˇ k'ai leh naˍ tehꞈ ngaˬ hui naˍ la gawˬ la htaˇ kaꞈ tanˍ leh teˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ dawˇ puiˉ ve. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ na jaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ maˇ g'aˇ va ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ hk'a caˆ-e, awˬ yanˇ hk'a cawehˬ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ haˆ haˆ maˇ gaˬ la mawˬ kaꞈ, maˇ te na ve htaꞈ taˇ te. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh law leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ dawˬ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw chiˇ baˬ le k'oˆ k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ maˍ bawˆ tuˬ awˬ pon law a ve, tuˉ tanˇ tuˬ law a ve suhˍ nyiˇ gaˬ awˬ shaˍ meuˇ laˆ maˇ la mawˬ. Yeunˇ maˇ g'aˇ ve pa taw yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ shaˍ meuˇ laˆ gaˬ la ve, nawˬ te tuˬ maˇ heˆ ve kanˉ nawˬ te ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ. Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ca-e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ g'aˇ peu kuiˬ ca-e ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ nu ve htawˇ htaꞈ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ ca peu, taˇ ca g'aˇ va tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ geh lo maˇ laˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ laˇ k'o, nawˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ve awˬ bon aꞈ kehˉ leuˉ leh biˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ k'o teˇ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha maˇ laˬ k'o-e, hk'awꞈ nawˉ leh k'o-e, G'uiˬsha geh hk'awꞈ nawˉ leh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi teˇ hk'awꞈ nawˉ leh k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha geh hk'awꞈ nawˉ leh ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ jaˇ ve Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve, Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve suh la paˇ neˇ peuˬ. Chi pa taw leh, chaw hpehˇ lehˬ Yeˍsuˆ ca kuiˬ tcuh ve, Nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ-oˬ mehˍ, haˉ ca nyi haˉ gu la mehˍ, maˇ heˆ k'o suh la mehˍ k'oˆ ve, a yiˇ g'a maˇ te maˇ k'aꞈ maˇ k'ai piˇ. Teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ ca nyi ca nawˬ tu-e k'oˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laˬ ve g'a mawˬ htaˇ, Maˍhtaˆ g'uiˇ tawˆ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ aˉ nyi suhˆ nyi-a laˬ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ maˇ suh hehˉ k'oˆ leh hawˍ kaˆ meuˬ-a leh k'oˆ piˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ piˇ, Nawˬ ve awˬ nyi paˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o teꞈ tu la tuˬ ve ngaˬ yonˍ ve yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, hkeuꞈ chaw tuˍ hpfuh k'ai-a k'oˆ ve. Chaw tuˍ hpfuh taˇ k'ai tuˬ-a ve awˇ nyi gaˬ-oˬ, keu nuˬ la k'o maˇ heˆ k'ai-a k'oˆ ve. Chaw tuˍ hpfuh mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ yaꞈ la leh, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la k'oˆ piˇ htaˇ, Suh oˬ ve awˇ nyi gaˬ oˬ ve Laˍzaˍruˆ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve. Oˬ, Yeˍsuˆ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ geh laˬ ve chi ve hk'awꞈ nawˉ leh ve law laˇ k'oˆ ve chi ve na nyi nyi le. Maˇ leh, naˬ htaˇ, naˬ htaˇ maˇ laˬ kaꞈ, suh htaˇ laˬ kaꞈ maˇ leh sheˍ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve law. Htaꞈ ma pa taw leh maˇ chiˇ baˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma luˬ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ baˬ laˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'awꞈ k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw shu aꞈ maˇ hpuˇ tcuh tcuh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpuˇ tcuh laˇ ve le k'oˆ htaˇ, Awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ pfuhˇ taˍ laˇ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve tehꞈ, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, cuˇ puiˉ tuˬ, yonˍ puiˉ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve mehˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ, a shaꞈ hu ve kanˉ, teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga ve kanˉ, ha pa hpfuhˇ caˇ ve kanˉ, vuiˬ ve hawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve hpeˆ dawˇ kuiˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ coˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, G'uiˬsha geh lo ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ nyi chi teˇ shiˍ hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve loˍ bon awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve hk'aw lo keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, haꞈ shaˉ leh bon daꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ co ha G'uiˬsha htaꞈ vuiˬ k'ai chehˇ, chaw chi caˇ awˬ haiˬ htaˇ tiˉ ngaˬ te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ haꞈ ve ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh laˇ sheh k'ai laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ. Ngaˬ hk'e ve chehˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ shehˍ laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ. Ngaˬ hk'e ve chaw haiˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yawˇ te peuˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ shehˍ laˇ, shehˍ laˇ. Chi beuꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha beuꞈ